Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Indonesia Pakanbaru Ruáingga refugee kempottú hoóidde, añár nam Cófik Alom. Onorá añár hotágun mon diyé, dil diyé, demak diyé onorá beggúne fúniyon buli acá gorí, fúniba buli acá gorír. Onoráre honó lafót félai, gunárit félai, honó lalsí di, malsí di hotá hoóidde noó, prokkito bábe duniyar mazé ziyán solér, yíanor hotá hoóidde onoráre bazi ól. Toi añár Ruáingga báiyaindóre hoóidde, añár torfóttu onorá beggúnore aros, Indonesiar mazé aibólla dalal ókkole onorá dile lalsí dedde óile, táile híin onorá lalsí dedde. Añára ehón Indonesiar mazé bottoman 2 bosór far óigiyoi, 3 bosór far óigiyoi, kintu honó bidec loi zaibóu de acá yían félai di, eçé diri bidec loi zaidde óile Bangladecóttun bái añí zaibóu de yíanolla, eçé kintu bidec noloi zaibóu báiyain. Onorá Bangladecóttu resettlement gorédde yían añára dekkí, Bangladecóttu zai faribán. Kintu loi zaibóu de yían onorá buli biccác no zaiyón, kintu diri loi zadde óile Bangladec báñgi zaibóu de yíanolla, eçé Indonesiar IOM e, government e, fulice nize baze hoiyé de, eçé manúic lari no faribóu, itará zendilla asé endilla hoctho fouk, itará zodi hoctho fadde óile ar nuaibóu. Toi zodi añára nuai, yían añára hoi faridde, dalal ókkole onoráre hóppot félai, lafót félai, bilding gór dahái, bilding gór dahái, onoráre ki goríbou? Lalsí dibou. Lalsí dile onoráttun lalsí onuzayi ham goríle toi onorá dukkót foribá. Ar dalal ókkole ziín bilding dahár íin óiye de ítara maincór loi aró dalali gorí thiañ hamai aró ítara séwa górot táke de, bára górot táke de, ítalla bára gorí ítara dahái fare de. Ítara kiyá manúicottú zulúm gorí thiañ hái fare de, yíanolla ítara bára górot tái fare. Onorá diri e lalsí gorí foron noóile onorá bicí duk faibán. Añára eçé zór gole, roido, zór bizi, roido hurer, añárar zibon hoikká zargói, Allah taala añára bade ar kiyé no zane, Allaye zane becók ar añára zani. Kintu eçé e manúic erimma bocbác gorédde manúic beggúnottún samor mazé feñsara uçí, doot uçí, fáçi fáçi zargói, ucúk gorí no farer, maincóre háito thiañ foicá der, 5 thiañ der, añárattú ladde 6 thiañ, aró 6 thiañ 8 thiañ hoçé faiyum, ladde 2 thiañ, dedde 8 ana, añára faiyum hoçé. Iínolla bóli añára bicí ehón dukkót así. Onorá báiyain zará eçé aibólla foddoti loiyón, dalalor hóppot fori, dalalor lalsít fori aré, onorá meherbani gorí aré, añár hotágan fúni aré, onorá eçé aibár siddántoré ekká báfi sinti saiyón. Ar onoráttun eén hoilé dilor mazé eén goillé añárar fuain eçé fonná gorí no farer, bidec zai fonná faraiyum. Taháile bidec zai fonná farailé añár aró TikTok or mazé, Facebook or mazé video asé, onorá eçé zai aré gúri aré saiyón. Añí ki misá hotá hoóir, nize hók hotá hoóir. Eçé fuaindór honó lekáfora nái, eskuló nái, modorasá nái, há ar uggúa maa bafottú sinta óigiyoi, eçé kiyólla ailam, eçé kiyólla ailam, eçé kiyólla ailam. Hái, hái, hái gorar mazé din zargói maincóttun. Añár hotá óiye de onorá zeddúrot asón, eddúror mazé ze ziyát asé, añára bála táiba bóli acá gorír. Añár torfóttu añí onoráre, añí uggúa de onorár Ruáingga Arkanor fua, añár nam Cófik Alom, añí onoráre beggún añár torfóttu aros. Iín ze hodún manúic dahá zar añár video mazé, iín beggún behar. Ezzonor lalsí, ezzonor lalsí só. Iín behar, honó fonná nái, honó kessú nái, honó kessú.